Чэ мин аҕам бу Вырдылин Иннокентий Афанасьевич Улуу сэрии ветерана, кырдьаҕас учуутал, буойун, кэриспэндиэн. Бу кини 1943 сыллаахха 19 хайыһар биригээдэтигэр киирэн бу улахан кыргыһыыга кыттыбыта, Ильмень күөл улахан кыргыһыытыгар. Манна кини минометный расчет командира этэ, 106 киилэлээх миномету соһон уонна киниэхэ холобура кинини кытта барбыт дьоннору кытта бу 4-5 километрдаах улахан муора курдук Ильмень күөлү туорааннар үс дэриэбинэни ылар бирикээс ылбыттар. Инньэ диэн бу кини 1943 сыллаахха бу 19 хайыһар бригадатыгар киирэн бу улахан кыргыһыыга кыттан тыыннаах ордон кэлбитэ. Бу эдэр сылдьан армия барбытыгар бу кини хаартыската бу баар. Бу эдэр сылдьан бу Абаҕа орто оскуолатыгар учууталлыы сылдьан 42 сыллаахха ыҥырыллыбыт армияҕа. Уонна Бершеттин станцияҕа байыаннай үөрэҕи баран баран дьэ ол тохсус хайыһар биригээдэтигэр ананан бу улахан кыргыһыыга кыттыбыт. Бу, бу кыргыһыыга 500-тэн тахха саха бары хайыһарынан киирэн киирсии буолбут. Улахан кыргыһыы буолбутугар туох да ынырык буомбалааһын боҕо буолбут, 32 самолет буомбалаабыт уонна буоллаҕына син биир кинилэр ураа ийэ дойду иһин диэн хаһыыры хаһыыралар бу тугу биир дэриэбинэни босхолообуттар немецтэртэн. Онно сүүрэн киирбит, онно нуучча оонньордоох эмээхин олороллор эбит, эһигини уһуннук да күүттүбүт диэннэр дэлби үөрбүттэр аҕай эбит. Ол кэнниттэн дьэ манна бу туохха кыргыһыыга мин аҕам улахан бааһырбыт сиһигэр. Инньэ диэн госпиталга кинини соһон илдьибиттэр. Онно кини өр баайка эмтэнэн баран син биир салгыы дальше сэриилэһэ барбыт. Бу улахан кыргыһыыга Уопсайынан икки үстэн таха киһи саха өлбүт. Аҕыйах саха ордон хаалбыт. Наһаа улахан кыргыһыы эбит. Старай Русса оройуонугар улахан кыргыһыы буолбут. Онтон тыыннаах кини итинтэн тыыннаах ордон госпиталга түөрт ый эмтэнэн баран син биир бу тугар бу бэйэтин тугар полкатыгар кэлэн салгыы сэриилэспит уонна Латвияҕа тиийэн хас да куораты босхолоон Бу кыайыыны Ульяновскайга ылбыт. Аны уонна радист пулеметчик үөрэҕэр үөрэммит, бу иһин буолана аны танкаҕа олорон ол Латвия тиийэ сэриилэспит. Онтон тыыннаах ордон кэлэн 1946 сыллаахха бу сэрииттэн эргиллэн кэлэн Ытык Күөл орто оскуолатыгар саха тылын учууталынан үлэлээбит өр сылга завуһунан, дириэктэринэн, онно үчүгэй баайыкай Ньургуһун диэн художественнай сахалыы куруһуок тэрийбит. Дьэ бу Ньургуһунтан куорсун ылан наһаа элбэх суруйааччылар үүнэн тахсыбыттар кини үөрэнээччилэрэ. Ол курдук биһи бары үлэбит Тарабукин Василий, Гурьев Константин, Сысолятин Иван, Листикова Анастасия курдук суруйааччылар үүнэн таххыбыттар бу Иннокентий Афанасьевич салайбыт куруһуогуттан. Билигин бары суруйааччылар Саха сирин Саха сиригэр Тарабукин Уох буолбута гынан баран, аҕыан саан туолуохтаах этэ. Учууталым диэн наһаа үчүгэй ыстатыйата тахсыбыт этэ кинигэтигэр. Бу киниттэн мин үөрэнэммин бу саха тылын литературатын үчүгэйдик үөрэтэн суруйааччы буоллум диэн. Бу элбэх оскуолаларга үлэлээбит Иннокентий Афанасьевич үлэлээбит оскуолата Сөркөө орто оскуолата, Дьохсоҕон орто оскуолата, аҕыс кылаастаах оскуолата, Ытык Күөл орто оскуолата уһуннук үлэлээбитэ. Барыларыгар пенсия тахсыар дылы уһуннук үчүгэйдик чиэһинэйдик үлэлээн норуот үөрэҕириитин туйгуна, Таатта улууһун бочуоттаах гражданина. Суруйуунан дьарыктаммыта. Бу коммунист уонна Таатта хаһыакка элбэх статьялары Победа, Чөркөөх туһунан таһааттарбыта. Кинилэр Чөркөөх уонна Победа үлэһит дьоннорун туһунан туох холобура солун таххыбытын барытын кини бөрүөҕэ тиһэн бу коммунист хаһыакка Таатта хаһыакка наар ыытан суруйан иһэр этэ. Ити кини элбэх статьята билигин Иннокентий Афанасьевич Бурдилин туһунан оҕолоро кинигэ таһааттараары сылдьаллар. Оҕолоро буола да сиэннэрэ. Уонна бу, бу кинигэ бу сотору кэминэн сайын уже туохха бэчээккэ таххыахтаах Бурдилин Иннокентий, Бурдилин Иннокентий Афанасьевич буойун Учуутал уонна корреспондент диэн ааттаах кинигэ таххыахтаах. Бу кинигэҕэ туох баар ыстатыйаларын, туох баар бу кини суруйуулара барыта киирдилэр. Онон бу кинигэ таҕыстаҕына бары библиотекаттан ылан уларсан ааҕаарын. Мин бу Иннокентий Афанасьевич кыыһа буолабын. Ону Иннокентий Афанасьевич Бурдылин билигин холобура сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бу Бессмертный полк диэн улахан туохха бу тохсус маай аайы кини портретын тутан бу маннык тутаннар. сырыы аайы парадка Бессмертный полк диэҥҥэ сиэннэри тахханнар, хос сиэннэри таххан хаамаллар. Онон кинилэр баччааҥҥы эһэлэрин бары ытыктыы сылдьаллар, бары билэллэр кини хорсуннук сэриилэспитин уонна бу бу сырдыгы тарҕатааччы Таатта Фронтовик учууталлара диэн бу Дмитрий Григорьевич Бравин суруйбут кинигэтигэр наһаа үчүгэйдик бу наһаа элбэх Таатта улууһун учууталларын туһунан сырдаппыт, барыларын барыларын туһунан суруйбут. Манна мин аҕам туһунан эмиэ наһаа үчүгэйдик кини ахтыытыгар олоҕуран статья суруйбут. Аны бу Ильмень Ильмень күөлгэ иэдээн диэн бу маннык кинигэ таххыбыта. Бу маннык Егор Неймохов таһаарбыт кинигэтигэр бары бары билэҕит. Онно бу ордон хаалбыт саха буойуттара бары бэйэлэрин холобура ахтыыларын Ильмень күөлэргэ сэриилэспитим, Ильмеҥҥэ сылдьыбытым иҥин диэн бу хаалбыт ахтыыларын бу кинигэҕэ наһаа үчүгэйдик тиһэн суруйбут. Манна холобура бу Иннокентий Афанасьевич Ильмеҥҥэ сэриилэспитим диэн наһаа үчүгэй уһун маайка бэйэтин ахтыы ахтыыта баар. 75 сыллаах хоһуруйбут. Аны буоллаҕына атын учууталлар эмиэ бары хоруйбуттар, офицердэр иҥиннэр уонна саллааттар эмиэ бу Ильмень күөлгэ иэдээн диэн кинигэҕэ бары бааллар. Сөп. Аны буоллаҕына Иннокентий Афанасьевич биир үтүөтэ диэн улахан үлэтэ диэн бу Тыыннаах эрдэҕинэ 75-74 сыллаахха Чөркөөх бэтэрээннэрин, чыыс да барыларын эт атаҕынан кэрийэн, ыаллары барытын биирдиилээн дьэ холобура чэйдии-чэйдии кэпсэтэн, бу Чөркөөх ветераннарын барытын 11 титирээккэ тиспит. Сүүрбэттэн тахха ветераны бэйэлэрин ахтыыларын, интервьюларын ылан, хайдах ханнык фроҥҥа сэриилэспиттэрин, туох наҕараадалаахтарын, туох баар кинилэр ити Холобура, ханнык фроҥҥа сэриилэспиттэрин, хаһан төннөн кэлбиттэрин барытын сурукка тиһэн, маннык бэйэтэ 11 тетрада хаалларда. Бу тетрадка булана чисто бары ветераннар тустарынан бэйэлэрин ахтыылара хаалбытын бу Чөркөөх музей ылбыта уонна ти Чөркөөхтөн иккис туому кинигэ иккис туомугар таһаарааччылар бары кинигэ суруйааччылар туһаннылар. Онон ити киниэни улахан неоценимый клад диэн буолар. Тоҕо диэтэххинэ итинник билигин ол билигин ити ветераннар бары суохтар. Ону зато кинилэр ахтыылара, кинилэр туһунан ханна хайдах эриилэспиттэрин туһунан бу Вырдылин Иннокентий Афанасьевич сурукка тиһэн хаалларбыт. Ити кини улахан үтүөтэ буолар. Билигин бары хаалбыт дьонноро, кини сыдьааннара, соҕусена ити ветераннар сыдьааннара бары ити кинигэҕэ тиһиллибит Кинилэр аҕаларын туһунан, ветераннар туһунан ахтыыларын барытын билэллэр, ааҕаллар. Чэ, онон уонна ситуа тиэхпиний. То уонна Иннокентий Панасьевич сыдьааннара чыыста бары манна бааллар. Иннокентий Панасьевич сыдьааннара бу барыта 13 сиэн, хос сиэн. Кини түөрт сиэнэ, кини олоҕун салгыыллар, кини туһунан бары наһаа үчүгэйдик үчүгэй өйдөбүллээх буолаллар. Онон Иннокентий Панасович туһунан ахтыым манан бүтэр. Истибиккит болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.